Ri ngai, chariak kei thuai, thingzik luizik kasat pat thuai, tuna gaanv ta manim tina siang thau thui mak bam. Chu ni chu lang ma, chang ni chang lang ma, tingpuk rui kai sw bam pi ganv, chakan pei rui apui dih nam ru khou bammei ganv, tingkauh Ravguangc ladu tatmei kau sampui rui kaguayna rui kalhu kalat ta zianna tingkum guan thei layna suan bam pi ganv, ringai bu, bu rui changanv ku khou, bu than zaeng 13 bu khou ringai hei ngai e. Ringai hei tabui khang ngai bam tuang cho? Kasu kari ta susu ri su khatni subu ri gay khou ngam gangna neihlana ngai tuang e tu e. Kaba khat da rui theihmei khang kazauh makna, ringhmei khang na ngaimei ta ringai twna ni kau e tu e. Ringai ngai taanmei tang khou ting kaireymei khatni rih thay kairey e thei, kailuangc ta ting nei nei e khatni rih thay nei nei e twna kailuangc gandai akhat rui kau pat puni. Nei bammei ganv khou kaisu lau taanv riu, pheysu lang taanv riu twna kau puni. Heikumna kanak nak bam datpui tang khou luang gandai rui nei kuak the twna kau dat puni. Nei bammei kaba thu ringai bu hei thanmei bu e twna sw bam tuang e. Mei ngai hei gay thu zaeng ni nei ngaimei hamhmei tei zaeng nei khatna ngaimei ni nai e. Ringai bung lungc khou tumei baantam tu makna pum thanna khatni zi gun makna gaanvmei na rui napsuang ganvsuangna tuzangna kapum thanna lwm thiangna ngai tuang e. Mei zam kaba thu susu ri su khou, khaphu zanphu khou, sutaanv zaulay khou, khemnimmei khou zaupou khang sw bam tuang e. Pum thanmei khatni ganvthiang sui mak ge thei, taanc thaumei kathuic khou zaupou mak ge. Ringai khou thu khangchu luchu khou nap tu mak ge. Gaanv ngai kumcna ringai kian, ngai gangpui nei, lauthuan khwanzingna khangchu khou rui khuang hu thau lana, kailuangc gandai akhat rui kaipi bambu khatni kaiba bambu khang gubung khatni chalung bungc tina kasuai suaina tamlou puni. Khangchu khou gangdatna tingkauh Ravguangc khatni baihmei ravguay khang kasuai suaina zaupan kei puni. Kum kani thei katang khou thu chamei kaganv zauna daansan pung khou gaanv khangna guay rui mhai gang mhai lu sinna mhai lhak puni. Mei mhai tei kailhak pum gangla lana suangtu suangzang e thei tulhu zanglhuna panty nungsingna lungc puni twna sw bam tuang e. Tingzin kaidat pwkhou khangchu pei kai rui tamkuak akhat zaulay khat phungc patna gandai akhat rui tingkauh Ravguangc khang khatni baihmei rav khang khangchu kaima khou zaupan kei puni. Kum kani thei khun syan khuang khatni syanmu phungcna kaipi bambu thu khuay kau gang puni. Khuay tei kadinglou kani thei pei gandai guay rui khun sinna zam puni. Zam bammei kaba thu tanc bhauhmei susu ri su ngammei khang ta kahona zam bam tuang e. Katang khou huayding akhat kaulou lana kaiba rangbang thu khuay kauna kaidat lana kaipi rangbang khou sw kumcna kabhauhna zam dat puni. Khatni huay akhat kaulou lana ngalanc dat gang dat lana kaipi rangbang thu kabhauhna zam dat puni. Katang khou daansan pung khou huay lou keylou puni. Pei gandai khat rui taupuang phai reylou puni. Kabang keymei thu gaanv guay rui khemnimna phai puni. Kham khou pei gandai ta rui daanv chamlou rey dat puni. Katang khou thu gaanv guay rui cham dat kani the. Katang dat khou thu taulhan khatni datlhan khang kasuan sualou puni. Daansan pung khou huaytan akhat kaulou lana khangchu thu rilay huay kauna gang puni the. Pei gandai guay rui kaimun pum saupak thiat tat puni. Saupak thiatmei kaba thu lungsou lungnuanc nuh mak ge, zauzingna kapna ngai nuh mak ge. Thowkumhmei gaanv khat ruina khunmei lungc khou latsi sa nuh mak ge, agay agi nuh mak ge. Tualiammei taanv taan ni thei gaku pung peymei ruina phian tu puni. Mei ta tei saupak thiatmei hamhmei thei kaidapmei kau e. Katang khou thu tuna gaanv napcha kaluan kani the. Mei tang khou thu tuna gaanv pazeymei hamh mak ge thei gaanv guay rui kailuangc ruan tatmei hei guay hei the. Akhat dat rui nam kasak thu zaeng ni neipui nei lakpui kathan mi gangmei khang lakpui khou zay thau the twna lam gang bam e. Lamloumei zam kaibang kai rui lam baanv tamzou cha tingthai puanpu phungc patna tingkauh Ravguangc khang khatni baihmei rav khang zauhpaan keyna tuzang kan ni the. Kham khou thian kadi lana rihngai nganlou the. Rihngai tang khou khamlian nei neimei. Rihngai ngai taanmei tang khou kabu thu tuan mak khou theihmei nai thei, tangku lungc khou theic bammei khang tanlou gay akhatlou puni. Kalam thu rihngai bu hei thanmei khatni meic theic nuh makmei bu e, kumna taruai kaikham bang e tu e. Bang kamei kaikham ta lhan dat khang twna tanlou gay akhat theihmei pumc le lou cham e. Lou gay ta rui taruai ram thu kaiswlou taanv khang lou bam tuang e. Nam kasak rui tanlou gay thang si akhat bailuaina loumei ni nai e. Si lou bammei kaba thu bang kamei kaikham ta si rui kasang e thei lhan dat khang twna lwmpui thei layna si lou bam tuang e. Meic theic patmei kailuangc ta khamlian nei nei e. Theihmei pumc ta phupluai kan ni thei kailuangc gandai akhat rui nei kuak the twna kau dat puni. Nei bammei ganv khou theic kamei kabu kamang ta ryanra ryanruna thingkak taw rak gat gu rak ding khou bam e tu e. Nei kuak kan ni thei bang kamei kaikham ta lhan dat re twna lwm e. Kumna khamlian nei nei bammei kaba thu rihngai bu khou meic theic meic swlou mak khang twna tingkauh Ravguangc khou huayneyna nei bam tuang e. Neimei samei kaba hei thu rav kalum tuang e. Chuang kapmei. Rihngai khou chuang kapmei kaba thu gang dat nimei tingkum khou suri tanc puni bo, hamhmei ki thei napthui bithui puni bo, taanc tu rui tu gay puni bo twna madanna daanv zauh tuang e. Ngak bam kanei katuan khou rui kabangbi sw, kabangbi rui katuan swna lhing changlingna khunlou puni. Ngak bam kanei ta thingchei rui suaichumhna kalung mak khang huipiplou puni. Ngak bang akhat rui gaanvmei e, akhat rui tumei e tu e. Mei ngak bang tei maansei maengc swna tidinglou puni. Pey rui hamhmei thei thing rui kasiamhloumei khun kasing kasak chamdanlou puni. Mei khun tei chuangbui kaw e. Chuang bam khou ruina chuang phian nimei kabam tei phut rupung bu dou gei duna puni. Gaanvmei zam ngak bang ta kagang khou rui kapi phou phian tow e thei sw ngam ri ngam e khatni bang ta ririan puni tu e. Kumlaki tumei zam ngak bang khou tu rui kagang khou rui kaphay phou phian tow e thei kamei nguihmei twna pui ta kakhang khang laatow puni khatni napthui bithui puni tu e. Ritak ganvmei. Daansan pung zam zat bai dingrianna khun sinna rilai huay kauna gandai akhat rui gaklung thu zimei kakiak kakiak ruamloumei khatni gu suailoumei karu khou phey thaumei ta ritak ganvmei kaw e. Ritak ganluai maksan rilai huay tei kau thak nuh mak ge. Ritak tei galiang kanhei puni. Phey thaumei gaklung thu tei bui tuan rui gitow khang kakhang kakhang karam puni. Gitow e thei sw ngam ri ngam nimei maengc the khatni kazay gaymei the. Mei gaklung thu tei pumh khou kahi tow mak khang swna e. Kahi tow e thei gay mak ge tu e. Ritak ganvmei kaba thu kailuangc khou si tuang rou tuang bam mak khang sw ngam ri ngam nimei kailuangc sw bam khang taanv tuang e, sw tuang e. Ritak ganvmei hei sw ngam ri ngam gang khou swna e. Ritak ganluai kan ni thei daansan pung khou rilai huay tei lou kei puni. Maru zauc zangmei. Peymei ganvthau guay rui daansan pung khou phungc pat lana maru zauc zan puni. Mei zauc tei kailak pum gangzu lana katit katitna sini zang e. Mei tuang kaba thu ravkuak rikuakna panty nungsingna lung khang e. Kumna rihngai hei kaba peyna naina ngai tuang e, mu kei ri khou.